Acha. Yate sob manu bhal para alert para janibi de, etu hoshiar kuribi de, etu etia sabi. Etu yate profile picture bi dikhi ase la. Etu Toi Tok koina. Etu asli malik tu etu nohoi de. Etu manu tai la account hack kuri lise de, etu ami la sathi ase. To detail bi sob etu ami la sathi la pura kiba khuli na saile bi sob etu yate ami khan Nagaland thaka la sathi la ase de. Etu moi la friend ase. To tai la account tu etu manu para hack kurise koise. To hack kurina etia etu cholai thaka tu asli malik nohoi, etu dusra manu para cholai ase de. To etia tai enika etia fraud kuri ase de, etu apni khan ke hack kuribole na, matlab scammer etu kobo. To etu sabi, tai Facebook te ki ki de de etu. To etu tu thokabo de, etu para sob manu eni janibo karne ami koi di ase de, sabi. Enika dikhibo. Tahan first tu enika dibo. Etu nishina enika screenshot te etu ami khan la status te halibo de etu. Facebook story te enika hale. Enika ami tu enika jitise, 3 lakhs paise. Ami 30,000 deposit kurise. To 1 ghanta, 2 ghanta te tahan 3 lakhs pai jabo apni khan. 30,000 halile, nohole 20,000 halile 20 lakhs pabo koina tahan within 3 hours, 4 hours enika koi, hali dibo koina tahan enika koi. Business kiba khila la ase etu. To etu kun bi enika te naphasibi de koina janai di ase de. Moi etia screenshot te dikhai ase na. Apni khan sabi etu enika ase. Enika ahibo. Ami khan la Facebook history te, Facebook la status te hali na thake etu. Hoile bi etu moi la sathi nohoi de, etu dusra manu para tai la account cholai ase. Dura tai para eni sob ke koi dibo koro na. Etu opor para dikhai dibo ami aro. Enika ase. Opor side para dikhai dibo. Yate para hobo. Etu first enika ahibo message khan. Enika, enika la ase, etu la ase, etu ekta company la ase, etu ekdum real ase koina ki ki khan sob kobo tahan. You invested 20,000 and I got back 2 lakhs just in 3 hours of investment. Tai enika ki ki khan kobo. To etu pura scam ase de, apni khan etu hoshiar kuribi de koina janai di ase de, galti nakuribo lage de sathi khan. Etu nijor la sathi ase na bhabna kura, asole etu nohoi. Chola etu Facebook chola manu tu, etu tai manu la hack kurina cholai ase, etu sathi la hack kurina cholai ase de. Etu chor khan ase de, hoshiar kuribi, etu tahan aro link bi pathabo. Etu link patha la ase. Enika link pathabo, enika. Enika link pathai kena ki ki khan kuribo dibo, enika ase, enika ase koina ekdum hosa nishina kobo tahan. Etu pura moi tahan ke eni test kuribo karne kiba kura tu kunba tu najai. Pathabo napare. Tahan etu chalak kuri ase. Aro enika hoina etu pathabo link khan he. Etu ase. Etu dikhi ase na? You have to choose from this platform. Here is an investment plan for starter profile. Enika dibo tahan enika. Etu bitor te choose kuribi koi. Apni 20,000 la bi ase, 30 la bi ase, 40 la bi ase, 50, 1 lakhs la bi ase. Etu halile toh apni enika pabo, enika la koi ase. To etu ami khan hoshiar kuribo lage. Etu niche tak jabo ye. Tahan last te phone number khan bi mangibo, account number bi mangibo. Etia etu hali dibole ase apni khan ke koina ki ki bi tahan phone number bi, WhatsApp la number bi mangibo tahan apni khan ke. Aro apni khan la ki ki la bi bank la number khan bi mangibo. To galti nakuribi de. Etu bishi manu jani ase hoile bi jani ni bi aro galti hoi thake. Kile manu etu etia to nijor Naga manu la sakal para kiba kuri ase. Facebook khan hack kuri loi na etu ami khan bhabna kuro, etu tu nijor sathi ase, tai tu hosa la bi paise naki koina etu ami khan ke thokabole etia tahan etu aro ekta scammer scam kuri ase de manu khan sabi. Moi etu eni ID dia piche de tai kiba hoi jaise, moi ke bi block kuri dise etia to. "You're using my friend account, you hack his account" koisile to tai jani jaise la phat kiba kurina block kurina ase moi ke bi etia to. Etu para apni khan ke jani dibole moi etu video tu banai di ase de, koina janai di ase de.